Adishatz a totes e planvenguts a vòste rendetz-vos de tot dia. Alavetz, ger que vos parlèrem deth char, qu'ei ath centre de la hèsta, mès que i a tanben ua auta composanta indispensabla tà la hèsta, qu'ei era halha. Alavetz, halha, halhòts o halharòts, que depen deths endrets, que podetz enténer halha, halhòts, tanben, que son aqueles objèctes de husta seca qu'es mainatges alugan ath char e hèn après virolejar ena net, en tot hèr coregrafias a ròdas de lum, a ròdas de huec, coma les vagas e tant que'n vòn. Alavetz, eth mot halha, pertot en Gasconha, que pòrta aquera idèia justament de lum e de lutz, tant coma la falha deth Pirenèu catalan. E la halha qu'ei preparada peth gafet eth madeish, o senon per son pair o son pairin e gran-pair, quauqu'un de la maison. E quauques dias, quauques setmanas abans Sent Joan, mès pas tròp d'ora tanpòc, sonque que sia pro sec entà halamà's, e pas tròp tanpòc que dure mès longtemps, que dure mès longtemps. Alavetz, en Comenge e en Barossa que'n trobam diferentas tipologias e que la vos vau presentar. Alavetz, bilhèu era mès coneguda, la prumèra, qu'ei era halha. Donc, coma trobam en Barossa, justament en Luishonés o encara ena Vath de Uelh. Donc, arremarcatz qu'ei exactament ua miniatura deth chaiau, deth char, coma parlèrem ger amb eth solet de Ventura. Donc, qu'ei hèt en principi d'auet, de herèishe o de vedoth, donc, ua lenha, ua husta que sia pro drenda, e donc qu'ei henuda amb petiti cunhs, en principi de vimo o d'auerè, en tot sauvar un cap prim tanben tà poder manejar, justament. E donc deishar ua chuminèia que tot sia plan alandat, e a la fin, donc, i cau botar palha laguens, entà que s'alame coma cau, e ath moment d'anar tà chaiar, tà char, plantar un boquet de flors de casa. E donc, après, segonda categoria de halhas qu'ei tanben plan representada, qu'ei era halha de pelas o la halha de pèths. Donc, ac vedetz qu'ei hèta damb pèths de vedoth o de cedirèr. Aquò qu'ei cedirèr. Donc, aquiu, simple, cau anar en bòsc e dirèctament sus er arbe, amb un cotèth, lheuar eras pèths, en tot entalhar era pèth der arbe, e non anar tròp pregond tanpòc, de non blaçar er arbe. E après, donc, un còp aqueras pèths lheuadas, que las cau sarrar, arreplegar-las, e las cau ben engulhar en un bròc, coma aqueste, non? Que haça gancho. Donc pòt, en principi, que se sia de herèisho, sia de vime, quauquarren que sia pro sagant, pro sople, entà poder virolejar atau, mès pro solide de non copà's, justament, atau. E donc, aqueras halhas de pèths coma aquestas que son atestadas en Larbost, tanben ena Val d'Aran, que se n'i pòt véder encara cada an, 23 de junh a Les, e tanben atestadas en parçans mès periferiques, qu'auem atestacions en Vath d'Aura, e tanben de l'aute costat, cap a Coserans, en Biròs e en Vathmala. E donc, après, tresau e darrèra categoria de halha, era baleja. Donc, aquiu qu'ac vedetz qu'ei ua baleja de bròc, coma n'auem totes a casa. Donc, aquí n'ei pas ua halha preparada especificament entà Sent Joan, qu'ei meslèu ua recuperacion. Donc, aqueras balejas qu'auem totas, que sian de bròc coma aquestas, de gèstas o de milhòrca, entà balejar deuant de la pòrta de la granja, tot aquò. Donc, un còp qu'an tròp servit, qu'an tròp balejat, donc, que venguen totas nhauradas coma aquestas, mès qu'ei encara de bon brutlar. Donc, que s'aluga ath char e après que la cau revirolejar coma las autas. Aqueras halhas que son atestadas principalament, peths escrits qu'auem, donc ena plana d'Inart, vòu díder entre Sent Martòri e Sent Gaudenç, e pera Ribèra, donc entre Sent Gaudenç e Montrejau, e qu'auem tanben atestacions un pòc mès enlà, cap a las Baronias, cap a Ciutat e cap a Auesac. Quina que sia era halha, qu'ei ua practica guaireben abandonada e que vos encoratgi donc de tornar lançar de pertot. Autanplan enguan, se non i a har en vòste vilatge, arren non vos empacha de hèr ua halha a casa e de hèr atau senhaus de lum entre vesins, que pòt èster un bon exercici de desconfinament e de tornar a la vita sociala. Atau s'acaba per aué, que vos digui a deman entà parlar de quin se passa la hèsta, e mos retrobam ara entà parlar damb es vòstes comentaris. Adishatz!